Tumurikiria tutigaritase ng'ale iyo yechisemi ase ensemo ya umurandi Elijah Oruru nigo bono nera esokire na kuboria abaibori kweneki aborokio kibagochanga banyare ko baba kubasira ase okuba chisemi tari chiri choka bakonyora ase skuru kurenda ase okubakonya gukina kemoika ase umurandi Elijah atebire aborokio abange nigo bagosira kubwatekana nechisabu echo bakubwaterana na chiro cho chikwera barabo gutwara chimbwa chimbe nabo igokweneki gutumekana ba na mariogo yogotinde. Abaibuli baitu ekera abana babachirenka tema koba obworokereri obuya muna naki bakorenda mali yaito ya chifamilia kurunka muna bakorenda mpaka chisukuru nabo bakonyara korenda abana baitu chisukuru muna chikobungungo cha barenka nande muna barenka bono nkuru bali ase amagoko ya abarimu noborendi bwa esukuru konakwana ng'abaibuli muna korokeria abana baino buya igoro ya oborendi bwenibe gotoka ase ense yaito ase chifamili na ase chisukuru naende tiga nkwane ng'a kenderera gokwana na barabwo bagenderere gosoma amafundisho aria atari gotoka esukuru. Mafundisho na amange abarimu batari kobaikera ekero bari esukuru aywo bono erenire ase abaibuli bagenderera kobasomia etabia engiya genderera kobasomia amang'ana ya obokristo naende muna naki bakorenda enibo yabo ekero barenga genderera kobasomia igoro ya good morals chitabia chingiya relationships kiagera ekero barenga nari bakonyora ribaga rioko interact na abanto ba ekenyoro amo na abana bande korwa chisukuru chinde abagosomania amang'ana amaya nari bagosomania ekero bari under good care of the parents na abagosomania amang'ana amabe nari bagosomania ekero bari under care of irresponsible parenthood. Abaibuli baitu mabasa koira ng'a abana abaiga kobare secondary schools probably even in colleges igo bono baotigoroige yaani bakinire otanyare koba control. Actually take responsibility as parents even during time mokonyora abana ba involved in drugs, ba involved in extra bad affairs, irresponsible affairs.